Mawinan punika pada sané sampun prasida maparang aturan adalah genah palinggih. Inggih, majeng ring Ratu Ida Dané pamedak sareng sami menawi aturan dané sampun pada jangkep munggah. Sadéréng jagi muspa durus sareng-sareng mapatangi mapakéling dumun. Uningang aturan dané sané sampun munggah napi sané kaptiang. Inggih menawi sampun sami jangkep polih pica lan bija, terus nyakupang tangan puyung malih pisan jagi mapamit saking natar Ida Betara. Ri sampun, serati titiang ring Désa Adat Abian Puyung, menawi sampun mamargi ring wangi upakara sami, rauhang ring pelawatan Ida Betara sinareng sami. Wau raris ring caru sapunika. Pamedak sané wau rauh durusang menawi wénten aturan sané jagi katur, Sedeng munggahang ring lapan harus ngrereh genah malinggih. Ledangang jero sané nangkil, sané ayak ngaturang bakti ring sajeroning nyanggra puja wali, ledangang punika ring sisi kangin kémanten. Munggahang aturan genah ring lapan ring ajeng, raris ngrereh genah malinggih. Durusang jero sané maturan, menawi wénten aturan sané jagi katur, rauhang ring ajeng genahang ring lapan. Raris ngrereh genah malinggih.